oui, du Torero, grâce à un petit mouvement de hanche, il s'est dégagé. Et comme ça, le chrono tourne. J'ai pas envie de voir mon mec. Ça m'intéresse. Est-ce que peut-être attendant à Eric Bertocchini pour derrière, si le deuxième lancé prend et réussit pour arrêter le match, dire à ses joueurs ce qu'il attend et bien. Exactement. Une seconde et bien joué, pourquoi pas. Raté, Et le fait exprès. Et pourquoi le chrono? Et le chrono qui a mis du temps à partir, parce que je crois que la table de marque a été une surprise. Le chrono a mis du temps. Et qu'est-ce qu'il est malin, jusqu'au bout, il coche à partir. Il a bien loupé parfaitement, il coche à partir. Et là, c'est Nanterre qui l'emporte. Quel hold-up Ah oui. Nanterre. Ils ont été devant 1 minute 30. Ouais, c'est fou. 73-71 et l'info. Donc c'est que Nanterre sera dans le top 4 et pour les Palois, il va falloir se battre jusqu'au bout. Il faudra. Que l'équipe de Pro, c'est l'équipe qui fait le plus grand nombre de passes décisives cette saison, 21 par match, c'est super. Généralement, ça implique qu'il y a du beau jeu, donc fait beaucoup de passes décisives. Et ce qui est marrant, c'est que Nanterre, qui est l'une des plus belles équipes de la saison, ne figure pas dans les classements des différentes catégories statistiques. C'est paradoxal. Oui, mais souvent dans le top 5 de chaque catégorie, les stats qui sont premiers, c'est sur le nombre de tirs à 3 points tentés par match avec un peu plus de 26 à 37% de réussite de 8. Ils sont deuxième au niveau de réussite de tirs à 3 points. Regardez, tout le monde est venu en blanc avec un foulard vert. C'est un peu comme si on était aux fêtes de Bayonne, sauf que c'est pas du rouge et blanc, c'est du vert et blanc aujourd'hui. Typiquement sud-ouest ce match de gala avec les bandages qui